Капітальны рамонт неабходна правесці ў 21 школе. У палове устаноў работы практычна завершаны. Будуюцца ў вобласці і новыя установы адукацыі. Строим детские дошкольные учреждения. И нового типа в Дрогичине мы открыли встроенный на 60 мест детский сад. В этом году, к концу года, в Бресте ведем на 75 мест. Школу продолжаем строить в Барановичах большую на 1020 мест. В Боровках, в новом микрорайоне. Каля 1,5 мільёна рублёў накіравана на аснашчэнне школ новым абсталяваннем. Будуць закуплены 10 школьных аўтобусаў і 4 спецыяльна абсталяваных аўтамабіля для перавозкі дзяцей-інвалідаў. Пад асобым кантролем бяспека харчавання дзяцей. У 16 школах вобласці ідзе рэканструкцыя харчблокаў. Падрыхтоўка да новага навучальнага года праходзіць у штатным рэжыме, адзначыў кіраўнік рэгіёна. Особенности этого года то, что четвертая четверть прошлого года, она в связи с пандемией была немножко так скомкана, как говорят, поэтому с 1 сентября пойдут все активно детки в школу, придется где-то наверстывать то, что было пропущено. Особенность в этом. В другом я не вижу каких-то особенностей. Как обычно, значит, деткам будем помогать. Более 21 тысячи многодетных семей будет оказана поддержка из бюджета на сумму около 1,7 миллионов рублей. Уже 1 200 000 получили.